Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebilen kobinde #ekebemberi umurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Biasano mwancho morire on Ndizi TV andonsia soberete nandini mambingi etokonyana sembeo andene asumoroverio bwensakia uyugo jakiri tukiria Jumatatu, Jumaine, Jumatano, Aramisi na Ijumaa. Kunderero niko tuikiri tuko lia Jumatano ligia kabisa nyasatu anjiri tuasoire asembeo asumoroverio yo asemambi yaboniga jitariki nisarone momo tinyino yuko mina kabere umwaka ujubere nemero ngebere naisato ekirenga ngerina umwaka ni wandate kuminyoka mono ekautugira jitariki echiga igongo kora tugochi umwaka uyugabwe jirubere nemero ngebere naisato vera abena turakora kende unakuwa Roberto kora umwaka uyoiga tuita tuechaya korendo umwaka wonna bonando konyana gwasukire go chibusie kyagara nebinde bingoranya byago tangire go se byagere utaraikirenia kerigwa tagete goikirani kunene nyasaye otuanjire twarari tukeriga nando tubogire karabano twasoirime yumuroberio bwensakia bono mambia iganda onse asoberto mwanchumurengo kwarigani kiandike kumina kotena bono zoime yumuroberio unaturaboka bono boka osoime yumuroberio tuchaka munaye antokora munaye asemambi ya aboniga Nyorana naboko na utubwati ya sensemo ye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boiga sensemo ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV News onya chingaki okwenda sensemo ya X auto @Ndizi TV News erinde utubwati ya senjera ya bene boiga ontora sensemo ye website turochideka osechinsemero ngebere na inye weekend ma mwako mugima akero tonyora alibuna www.ndizitv.net abuna otonyora akwabwati merobiri yeito asemambi yaboni akyo mwanchu muri akwabogire kira kigerenga yeito tomayanga kikwabogire bona mambia na kyoro diri tukoriao ngaki ekebago ngayoche ekebago osairero ne rusore kyaro mate mbale erusa boniga una borokia barabuo no bareka no na borokia mbareka abande mbale bagenda tonya kwerubeni nonyeji university jire agenda kweruberi asensemo ya graduation ase omwaka yoiga ige bintu nebinge December ne bwate meyege menge ebe abantu kurubara abande babwate bigeni abane kokora baleki abana bamurango enda bale iburu ebintu nebinge abande banda kweruberi ga nalia kinyangi njirororo ebintu nebinge ebire ase engakiye ya December korende nina no nyebe no mabokongeta wigatwa just torena kitogosuka gochibosi omajumane ngo irali bageri abene go kwarigania asemambi yaboni ngotena bono soime yumuroberio bwensake bona botambe inambe yera seskini ya gorabu ya 0792192834 inambe yeto ye studio aso tutumera uchume odena hanje na aboke nigondo bere diri tukuri anega goseni ngo koraiga naiga ambari nande bare nge mirimbo tuko mete Kenya gosijinse abo mbale bare nge kibago botuko kubwatakana ne safety yabo mbale bare ngabanya gitari mbale bare nge kokora oborendi asigete mbale bare nge mirimo eriemia mete nande baibina bako yabo tuko tinta tote ana baibina barone mirimo bare nge mia no moro gikote abali na koroga bare botuko ende na abali ne ntwanya ko nanya ko bara lakini ende bare bare nge asike bago botuko
Ono bakwirina singa cyabo nabaro baradimokasirin yango dena utararara akora bwatingo muroberi bw'Ensakia bono mambia umanye ningitu akwalga neria semambia boniga nande ningikere erinde kwa magosuka ojibosina mangana tokorakana imena isiko ya usio manjumorelia lakini ndaingo ikatora siri boeri matokoteina na alia tokorakana kolende jamsingi ne totokana oraboka ora soime yomoroberio tojaka monana ntokora mona ekerega kyo moroberio buna botambe moroberi bw'Ensakia no korosa litukuliao ekyaltu mete bate abotambe na litukori go chaka matagataga litukeri ko bapiribe erigo sareka ebintu byabo beno mete kale na ndana agachire sabali akanywala no eno akamunyama gete bara oirana otana isiku yangu igwesi kwa mzuri igorende ile moroberi osekerenga yito aso moroberi bw'Ensakia bona mambia no korosa litukuliao nago deina ya korakana de goro na ya korakana le na ya korakana angio goto endete kweroberia anene gukura omwakoyo totumekebese kwa robe gosikwara sirio omwakoyo ga mbogima koyekora December haro erende tumekangebese ya ubuya inyuro abana ngugura bale January ekaraba chikoso asi school leoneli tukorito gatwa kwanda igoro yekisemi jeto ase orogongoro gusina sinzito ya Kenya aigo lakini nento taturarina abana mbareka kia bana abakolendo abagani baitongo jabara ase studio asemambia boneka totekuligeria katore kulia matukali 15 nomo activism 16 days of activism reri tuko lie 12 litukuli 12 ndibwate topic yabo yaye kolengana na amatuka yu anyate gakobagwa litukuli 12 yabakwananga kitogokora okonywa mkwabwa ngasa end child marriage yani abana babake bagoswa mapema inakiza tukutulina nimero beliketa kire kubekwa kurwasa sema ye kanisa kurwasa sema yabwatani awa bekisemi abantu bonse bi mero belikye kubekwa nditokole amangana ya bana bakonywa mu mapema iga yonse ngojarire tore yikuragense yemo nenusu yabona mambia keroto chikonya bwata aseribo erimo asemambi yabona koneno mwanjumari karibu sana buna botami goteni gotone basu Joshua auta nero kwena kine binte byonse buno biroja TV abo buno wedene ri kenno kabisa ngagoroje bija estare tabu kabisa ngagoroja rengane tie bintabu oitalionde oinchoshwa omwana bwauta kabisa nero kwena kibina ebinte byonse obibekire bikire ndebuya asemambi yaboni asezemeli yemitandao asezema ya Facebook you like you comment and then you share ingekora toko tebyo share omwanjumule mbale aze a platform yao kusibale ase timeline yao ya Facebook igobono beke kidole comment ya beke comment ya yana bwakire ngakoroberetie nande share ende abantu banyorana omoroberio bw'Ensakia ochakire litukulia Jumatano ligia kabisa asama sabikito onse bimwabita kuna kwa sabikiri ni bado na boto tumero ujumbe wote tena mimi ni shabiki mugeni na asoire mbiombero twakwali ni kabisa wote na bono tosugume naye mbako mwerio ikiare na Ndizi TV bwansumo singo kwali ni kiandike kwa mkote na bono igano waikirenka nande no bwansubo gotoka obwansubo abo bwansu womo Gusii Muyamano mwanchu muri bita Kisii Ndizi TV aso okobera Ndizi TV chinsa chonsi ikiagera ngakwabukire emambi yabono na kwaena kinga kwabekire Ndizi TV na kigeta keko gotura keko guchakiria emambi yao echinga kichinde tokumatanya sangambi yamono aso gotwanchira ko umira na inche yamo naye aya mase yamo ime Ndizi TV na bo bwansu bomo Gusii ngakibwa kirabo na kimogendrete twategane tabugora oikabone chinse chune chintambe na manga akonyora gokorekana na mange akoba irukase obotuko na kimogendrete mbiyemono asoko bana intwe asoko gendra goteba Ndizi TV motwe inuni mwagire twachire gose twikire ase twikire gaiga asengencho yamasaba ino amono gotosira asoko tengera na kugwatia emeroberie yeito yonse ayonsi mwancho moriri asemambe yabono gotenga karibu soime asomoroberio obwensakia omorobirio chirenkuma omorobirio kokoro sera tukoria ogotenga bono tigato chiego chigeiga bono tigato emanyiga bono tigato semaniga mwancho murigeria noro omorobirio okugweneretaye tobasa gosuka tobasa kogenda ndonsi ekiagira Ndizi TV nego charity ase okoretera abageni nabo igaba manyi kuruchinsa mochonsi echinsa chamambi chinsakia yana kinga kwa manyire aliagendrete ase orogongo rwa uragusi nabo igo ase setu ya Kenya amonense engemo mwancho murigeria
nabo igo mwanchuri yakwa obosemi buna bono litukuria eri Jumatano yobosemi agoseye chisemi bono tukubwato ko obosemi bwe chinchira chonsi mwanchu muri gatote nga chisemi tari semi chiri chekirasi chuka yaya chisemi ne chinyinge nabato bosebani na kitoko kora amangana ya iga yechinyomo chagenkyo asaba nabake ayonsi na obosemi tukubwatuka techinga kitoko lya abantu bato obomanyi boisaine bachire chinsema aho bakolire chiri research chabo bamanyete gokubwa intwe bamanyete amange na kitoko baligeri twabaletera gaiga toneke ngababwa tukirobo semya bwabene woche ase omwanchu murigeria andake oli obwate kerengere gyoko iro mwana oye asenyoma osoko masoya asenyoma nabakonyoro oncholeire nabo gonko siole tolengwa siole tole binte bigo cyase binyoro ngaki goikaboni iga abana bakekonywomo ya eyine bintu mwanchu murige to kubabekera teneni twaba obosemya nga asibone myake yaboniga tiga abana baegu abana banyaruka bayeguribaga aliyo gosoma bayeguribaga liyo kwegendereria bayeguribaga no bosemi boko manyanga bono ngo chimotwe amangana ye chinyomo cyage nkyo baratigana kirati gumagega igo mwanchu muri nengo kwarigana kigima toso asense moye Ensakia omorobiri oyo iga ogokoira aye mase yemo korugoso wochire ye mase yemo kuruga Ndizi TV owo ikira nyomba mwao wana kinga kwa manyiwe abira atato asensemo yenseto ya Kenya ikiagere bintu nebinge bigo kolekana pake bintu bire bikone ogosunyugwatuka ogosunyukolemereria muno mwanchu muri gose muno mwanya bantu munage koleke twaro chengo musubati oyomo akoruto mwana oye nyancha igari asensemo iri ya Mombasa mwanchu muri yanege ntukyogo cyane obogimana bwato kengere bato ikiria saa kongo kolende ndito basako tukutabana baito enchirenga buneri nakumoruta karo che karigereti kakolimera wochi enyancha ime negento eke kyokondo kya sana kolenda abantu bali bagomba bamaitego swimu bamaitego wakombali babete bako boswa roche nako konyo mwana ori kolende bono ntomaiti nake serikali rachi mukige tambukiro kingani ekyagiro muswati ye nabe getubyara negento kyogo cyane mwanju murigeria ekere bikore buninga binebi bigo kolekana ayamona yanda mangi na togoche twakumanya ikikegendreta sensitu ya Kenya banyora bwetinga na biko cyane gite kwanywa nonde na cyande gite wanyu guno nde nankolerale ayuanse to sabanyasai atogusweri au muzige yega gose mezige yega ekyagera bono nere bwika tubato botamero ntogo chagoita abana nechi amate chito yaya tigato barende egebine byegu nyasato ire ekine ineza wadi nyasako ire mbali baganeti batabwati ko ende bono yoko itera tikanyasa abo amwaki kiranya kyae bono bunori antoma itinki kyagera ta karengereri wikekerengeri kingabune kyo magana into chikunya gwatumya ninki kyagerete agaikiraga abugo kumukire tambukero yo koruto mwana ya ase eurochi gosase nyancha area chinga kibali nete emeri bono aina mangana makongo manchumuri ase egente kenna senga kiyiga kokotinga soima somoroberi soiba bere batatu ase omoroberi basoy erinde tunyale gosanga asobwamo tunyale gosikamotu asenchira erengi yakigima enerenga keri okobwato kaga semesi kao manchu muri uko kabeka bene igaga semesi kao kalika osoyi babere batatu asomorobiri obare gani kigima okwani babere batatu asomorobiri asokotumya namba era screen yao yire 0792192834 asense meyo rika SMS ya nyenge buyayigo tutumere to ikasense meri ya check to chukonye bwato ka ACMB nabo yigo ku ikasense meri mitandao Ndizi TV tirago tika maiga ni maite ngambale bago soka ba utubwate masembo kwa sense meri mitandao ana sense meri ya Facebook yigo watonyora aya mase ya mugo sotonyara live na Ndizi TV News Digital abo mwanchu muri like share ucha se page yao ilindo kwa manyaba abantu bonsinga Ensakia ya chakire bene nawe igo mwancho na kukwatuka aga comment kawo ga ujumbe kawo iga akainge buyiga hogo soiba bere batata somorobeyo nabo igo ase emambingi ya ukubaganiria litukorigi yabo igo mwancho muri nari to gosanga emase yemo ego tengabona igege tukomera tuagamba ese emase yemo kyaga ko gototebya na intu twamanyire ninki kegendrete iskogaria
na bali kwa se ensemeri ya YouTube tunyona Ndizi TV News na ensemeri ya website tunyona www.ndizitv.net ilo nyale usanga mona into ensemeri yo ya website no tole chinsa chonsi to watenga Ndizi TV bonongo chukonye bwatia ya Ndizi TV gere gase ngencho ya ino na kibona twa ene kiringa twa bekire meroberio yo kwana kingantore asensemo ye mitandao ikagera skuzi abantu bachire chinsemo chichekerero bachire digital bone to kwana kinga twa abaikire na into tora abatiga magega igoto bwati ase chi page chitu chonsi asensemo ya Facebook, YouTube amono nyana X to bwati aitonyala usanga amange buna Ndizi TV ide tanya na Dorcas Kemuma abali baraba yeni ase tukoli ala kwa tanga karibu kigema eiwenka eyenero Ndizi TV obwansubu mu Gusii amashebike itokuru chinsemo chonsi chinsemo chiri chabo samaro chinsemo cha magombo chinsemo cha noti mugirango chinsemo chonsi chorogongorwa Gusii sune kamate abantu abonsi abagirango banyamarambe mwensi na abali ganiria somoroberio bene ko batenga so imebono ikaransa timuka bono konye mwarosire bono emeremo ne menge ne bali kereke mambe konyora mbali barosire okubuka korosete timuka bono gaiga onyole chinguru onyole chinguru chigo kwa omorali ogendre ne lituko liao igo mwanchu bali nero Ndizi TV bwasumo Gusii bo igo amashepika leo akuru o chisamo chanya mache chisamo chanya ngoso chisamo chiricho mopaka oli omansai na Kenya bonsi na mashabike ito tokubaliga nikegima abantu babora buto abaliganiri abantu bonsi amopako Gusii na Masai tokubaligani akigima abantu bonsi bakuru chinsemo chiga cha mugumo chinsemo cha raganga chinsemo chire chonsi chaigonga abonsi twabaliganiri moswa somoroberio ekagera moroberio yoiga nigo bocha asengencho yainwe na kibono kekogera twagenda motwe na kiga ko moroberio yoiga ochire chinkuma goso chira na atambe otumire Kenya ochire paka chise cha Michael ekiantu wata mashabiki kuruchisa moche cha Michael asomo nyakero gobo alenere Kennedy Gesemba abonsi to ngambo yamono swaime bono tuikaranse tonyale goteberania asengencho bono ligo tolegaiga asengencho ino nechinga kina chechi okobwatuka ujumbe yao tuikasemeria chekshek duchukonye bwatuka pia sana mwanchu muri Ndizi TV watu wakware nilikiandiki kumioso ya somoroberio tosuka kabisa semambi yabone ninojeri tunda green Victor Mondo Kevin Obaya Evelyn Kwambuka omae basoiri meyomoroberio pia sana Charles Rwanga Rose Mujemo Joshua Tumwenga Basword Enoch Mochere Matureti Orule Jared Jebrate Prince Movati Obale Matiang'i Omondo Denson Onyambu Eric Osoro Okogoro Kwembata Ojaro William Abumba na rodena basoiri meyomoroberio abundi bantu kora makere Chester kabisa na rana awa mengia ndani ya mpango asemambi ya boniga andino jina batumire SMS chabo studio asemambi ya roto tena batu babogete basoire me yumorobe boko mwancho morelia bono nechinga kichio kubuka na okorega sinomoki ondeta yoja ogocha akoendagera gosakorageri ya wika bwetome uchumi bunege ndrete igateri buya lazima utajituma wewe mwenyewe wika bwetome bwe karakali toja kwa tena bono rara orare rinde no twara kor haroje dangantore gaiga sikibago yago ikoboke naye bwerigeri ene bankwa boka ko igwete birukunyo bike bibere bitato bobeiga haya usukware de robot irone na moiri osirire ya bono rinde tigato semerinya sae hanyaraka otobwira asemambi yabonia umwanjumuriri ale natakara kubori asemambi yaboniga ekerengeri kyona bogotwana okorengana nayo roja masema tukabwango iga ekigambero giakorire ebintu bibere bitatu giatene niri ntwarna ankia kwande goro ya mangana au singrevi engwarra bagateana rende eburekiera abekwa keigo litukuregoro mbakwanete gosemba kigambero nkiara ateneti omoroberio omaisha namba bagatea mbako motinyo kabere nali kine kigochi gotegerero ebinto ne binge baragwanere gocha gocha ntwaro jene kigambero nkiateneti okonia ebinto bie serikali bara status koregana bano mwajumere ngokobori asemambi yabona libori liane ngokobori asemambi no isanigete ne style obokorere bwekambero bwakorere amangana abo bwangoye orojena ba chakiro kwa independence intobwate independence in judiciary kubwatekana namangana ya ba akorere bwangoye
litukuri goromba nyarete bako teneni omoroberio omaisha namba ekera serikali nyoya bekire kusia gendele meroberio yo chikwenda kina nkoleta bare maisha namba inyora na uduma namba ya rengoro igaika ikatumeka 100 million lakini ande ekero ya chuke kanyona njabwa tijiko igotwe 100 million chikaichi abakenya bono nande twarre bintu binde aho lakini ekigambiro asama tukabwango igatwarre gego tenenia ebintu aho yateneni maisha namba iyo kanyora serikali ya roberi na ngonye sokiarenge boigo twarre na yateneni osenja kwanda mangana housing levy ekero ya Roma tuko 45 ase meroberi kobekwa aboigo ntwaroje njateneti okonia kweji parastatus kweji serikali kiabo kia ICC meroberi ende Brighton NH lakini ikigambiro bona yateneni ngo kubolina ahe korengana naye oroche kigambiro giateneni bokongu koba independence na kole meroberi yabo buya ndumere uchumbe yao asina mbe ya 0792192834 namba yetu ya studio asemambia wone gosoto tomere wetira sensema ya mitandao Facebook wali ali sensema ya Ndizi TV News Digital ine sema ya Facebook okoraiki comment na share abu otonyore wiko na bogoto na bo chat asensema ya YouTube wali sinare koramune ali ya chatting yali na boko beka chat yao se comment yao tonyore asemambia wone ga karongo boldina ine noisa negete na ibigambiro bya ekigambiro judicially yakore mirimo yabo bwango iga iwono ntomere uchumbe yao asemambi yaboniga no CDF no recess no going to parliament no gokoraki abuna babunge litukuri goro baigete bakakada bakaboria ngie kiganja gie serikali getara bwatokera jibesia CDF goji kau goji jibunge bakarira sana bakachante ali inalo jena ekero bakatanga mpaka jiwibu sirwana zozore karata ite kwera chambers yali bakamotanga pisana tari wa access yoro ignoro jena na kie bintu bire igobona badena no CDF no recess mata kiriko chake recess itukuri angyo baji Christmas mata barbo bago je metienyebere ayo mwanju bari kwando le recess mana jo ino mabuga lakini ngo chale recess metienyebera utimoka atari kwanda parliament lakini badena CDF tera bwato bagadeana CDF weyo konyoru kwabo nigo erache egochereria ajibasa lijiria bara batakire kwewa bari josoje skuru ojakera omwaka ogoja igoro jabajumbe badena no CDF no recess pono bagatiana kabisa badena batakete jibesejo bajoro jiasoira sia county jabo ndoro jomo tenelio control of budget neli tukire nanya de akobe kubiara aliase kasema ya Mombasa ekero kina kemo badreneti korumaiga tukaraba umuraibo omubwasimiro moja Raila Morodinga amona baraibande bakora na Senator Richard Mumonyonga nana jino nominated Senator Rioba Oruoba bagoteba buna okorna is this witchant badena egendeke kere politically instigated yani gendeke ngeri kelina na maene gendeke abadani go asukumirege siasa ebagateana yaya bono tiganda batigo sugumuge siasa majumuri aina mangala nsesema yitu ya Kenya na mangale lakirinde bono ngakituragola aina aro agoja ndagenda ikihera bono esabantu bamenyete aina arago korekana omwanchu muliria on Ndizi TV tiangero belinkoletera yebiro asemambi yaboniga ikiagera no yanjete sana ayebiro konde bali mandira tutuma jujumbe jenu okisoma dore bada karongwe robeli ndakwira sekengese keri bwanjete kabisa asemambi yaboniga babodolfini moramba njete ngese kipso motangi simuni atuti engineer Vincent Maina Simeon Koruge Simalia ni madena mwanjete ayonzi yituragirin Victor Mondo na bali mwesi boy kamwandikira inbox yane mwandena ayebiro abakonyere sana nashukuru sana kabeime chumurubiri kiara ayuna atokoleta tuagoteina alia korekane alia korekana na alia robereri igongwe roberi ninkoletere ayebiro asebabyo boigo aboko nyara se platform yane buna Brighton Makori abuno onde asensema ya Facebook onyole ende naboko ntumera uchumbe yao nakolikira alia amangana abere nabono boka asoango imeyumurubiri padu naboko ntumera na SMS yane gwetera se platform yane ya Brighton Makori onyole oro asemambi ya aboniga igo naboko ntumera bado uchumbe ase platform yane na ase platform ya Ndizi TV News Digital ine semeyo ya Facebook ya Ndizi TV padu naboko ntumera kutubwatia asemambi ya bono na kata shouta ni yetu kuna bado aende kurobelia bintu buya kwena kuna mali chibichago cheire asinjira ben eroma itari kokwana era bona kokwana in action Joshua anaongeanga in action
ebikorwa nero okora bwene kimena muntu byonsi babiri kebe biturwane tangana riga jese meza ndoje bone binde bire moyoyo ebire bamba kubamba ebire biya asemambi yabone byangiroberi ngoretera yebiro asemambi yaboniga. Asante kikimo mwanchu murire gobono tuma uchumbe yao asense moye SMS sokolika wetrase namba erase screen yuere 0792 192834 bonya leko tubwatukira ebirengere byao nga kioro chae ekegambiro na kike ko nga kioro chae ngabono yachakire weko okole meremeri eganeiri gose bado ni gobono kitekire nyara umete bawo tengabono ni kigambiro bono nke bwati busibole nonyana mo chief justice omukoro nere David Maraga ni amatuka taraira matambe gatenga kae bigambere biga obusibole kae amangana justice atware obubene bwabo bakore gasi yabo bakore gasi amune kiombekeria ebine byombe biri byetenere buka abantu bali bakona chebi na babo twaro bosibole mbakonya kokosereriwa mubasire nakya karwe birenge bya umwanchu murigeria ekeroro chebona gyasoire ko kore bintu bire serikali egakora yasoire gutugutira mangana abera atatu iga ngakyoro chibono byatwarira oboteneneri bori bosibole bori batagete nabegwenete ko bayigo toma maoni yao wetrase namba yesimi eyiro 0792192834 banyale kubwatuka ebirengero byao ekyagano mu Kenya no maiteki kegendrete no roche ngike ko gigoche kyaba no chenga bakenya babete bakwemu gusiba babiri bakwemurungane ana sense media barai bande konyora bakwemurungane nga ekigambiro nakiya yanyarikana ikikyaba iga akegera ba ambara konyora bwata magani yabo akinyo ekigambiro nga kyatutirira magani yayo lakini bono igatoro chinga kyasoire komochie serikali bise bintu binde egibigo ke okora ana sense media housing levy egentu kyarenge aikirenge kenege serikali ya Kenya kwanza nabo igo maisha namba ntwaro chinga bono kya yatu tulinege ebimbiri twarorire mwancho murigereri kolende bona yakwato kebirengere byago nunya yago tebya ngaki ayoro chenga serikali igose ensemo ya justice na judiciary yabirege ko kolegasi yeterene iri maito ko ogwetenene no kolegasi yao unewendete gokora nabo igo se county Nyamira ntwaro chenere mo governor we county Nyamira nera Amos Nyaribo oyobetega kobeka SA osebabo sign chi contract na bo CCM chia county eyo abono ba chikomokonya aigasi osebara chikomokonya emeremo asechi wizara au na chiwizara chobo chenu chichisemi choboremi amon na echinde chinyinge cha bokoreri be county amon na echinde chinyinge asibono babegete SA na boiga akababoli ngabane kinga gokora bale emirimo yabo buya batumekire mali ya serikali buya na boigo baene kiringa mbali go chikonyorwa na boigo ko chi kobora asemirimo yabo metasi nalo kwenda kwanyora OBC motenere monene tayo bose yo okonyora nga OBC monto tayo watacho kwanyora nga onde tayo bona ine gati yali ababole tinga ntoji kolanga bonto misiri gasi yaye tanyora mangana nga nyage tutari gotoka gasi bono kinege nto ekiyasana ekira tokolanga abantu abawizara bechi county bakubatana mu wiza no mo governor obo nemirimo era akoleke ya amangana amaya kweri nabo gase county ya Kisii ntaro chenga nere sense moye budget babete bako obeka ese igosiba kwanchire budget umwaka 2023-2024 asebono motinere Peter itaji abete bono gakora ensemeyo asa kwanakinga budget yeyu yaetiwe eri echigokonya ama gana yo kubwatoka osoyo bokorari asechi ward au imeye county ya Kisii esengencho no wikaba ya Kenya bakoreru amagendero wikaba bane kewinga abintu byakire mashinani ase omete bina ekirenge kenege ya devolution ose majimbo serikali ya majimbo nigo koire amagendero ase ensemo ya mashinani abono chiwodi nchichikonyora abono ranye chibesa nchikwayegwe nchichigosirwa ase chinchira chinyinge eri ukwana kinga bekire emerubero y'amagenderero ekeoro chenero nero moteneneri bwe budget yeyo nero kuruka
Peter Otaji aikiranite na kwene kinga yo morbe yo o ikiranire igo mwanchu murigereria ne chingake wantura to ganyerete amagenderero bunayo na amachingake embura bono asenseto ya Kenya na rega ni goturubania ebintu sana igasaine korenta sara nene ase chinsemo emergency ya Kenya asebono abantu bagandete gotigara bali nobokendu nabo igontoro chenga na amaruire aswaire gwateka maruina aragocha chingaki amali bagotara kerase akorobarania kere ubi bono achicho chirichaba chikoba chikolimera bona obuchafu bwasuri gutara chinsemo au buikirira abantu ekyagira abantu mbalikerase ase nyomba yake barere abantu mbarangabu nembure yache kalimerie gaswa sama charime bono nigo yabeire yekolenta amabire akipindupindu ayibono torochenga acha kirekoba igyateko ase chi county au imeyaro gongorwa Kenya ase bono abantu batatu basiririe amagimabo na tani emye ya moba gende tukurwanira amagimabo asi chinyagitari au erinde bono banyale gwo konywa ne serikali bona serikali tigebe kemero berio osenegende bono na bona gende tukobe kemero byo kwana kinga ngotanga bale gyateke kya oborere obwakorera amona yanda mangari yagocha kubwatikana na macha machafu otangamana na mwanya abantu erinde baene kinga abantu bakonyiru mareri bairuchineti nabo igo amaruira yiganga kibara konya abantu tagendera ko chanda abantu mono ikiagera nga ase amatuka bwango iga ntora igu mangana amaro ya kolera kako ba mochando mono akini bone gimne mbure ya aswa gotu bonanda asoire koboka no manye to mwancho morigere anga kolera gose moroboro bwa kipindupindu niko boko kora bwango sana niko boko kora bwango achinga kichiri okominyoka okoroka bono okonyera nga amacha kwerera so mobe okwara bwango igone gento eserikali bante kwimukige tambukira bwango sana ena kinga abantu bonsi bairwe ebintu biriganiri gwetanga kurwase obama rwira yega gocha nembura ekagere mbure negase inegotu ntoramanya ndiye gotenena ntoramanya nga ndiye gocha kwera kera motenyo motanga no isire goika korende dariri teyo ngago se yesire kwera asichinse mochinde yabirega korokana nganko chakere ko guswake okyanake lakini bono mete to kumanya ngaki rero ya teratwa mambiteratwa ngaki mambiende era chetu nganyaro ntokumanya ine mepango ya Nyasaye nabamanyiberire go mwancho murigereria tikatobe maiso togende ko maiso na sense moyo ya marwire tikatoligeria bintu birito kolia nindagira chitokorosia torose na mache amarabu ejine chiga kichirio tali kolindagira ofyo bono iketo kumanya mache kiaro serio mwancho murigereria tikatotoli twerinde kigima elintonyale gotwara afya ere engi ya kigima no chinga chinsane byo chigasene go charara genda go tuma SMS yao to ikasense meria check tunyale kwenye bwatuka to SMS gwetera se namba era se screen ejwere 0792 192834 ali tunyale ko umirana century ringi yokegera na wote jatangani ngaki abuno to kumirana asense moya SMS check abuno to kumanyanga no to le pamoja na sense moya Facebook tonyemna Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News enero Ndizi TV bwansu bwo mu Gusii pia sana zormana tutoma SMS chino se mabiona takuira sesema check kundi tukurigoro omugabana we county Nyamira Amos Kemuma libo ni gasa ni ndo korona performance contract naba CM balibe county Nyamira aba wasiri be county Nyamira ni go basa ni ndo korona performance contract yani na kibao jokole mirimo yabo okuigwana na kibao jiko perform asimirimo yabo ye county ya Nyamira oyino mugabana we county ya Nyamira Amos Kemuma nyalibo oge alright aba wasiri be county yuko go sign what we call performance contract yani kibao jokore mirimo yabo ase county ya Nyamira ekana ba eteke kurege tindi hoigo ase county ya Kisii Bita Otach oyole omwe msibwe ward koru not ekituja north ward ya Monyerero nere oromo nyakiro bwe budget budget ya account ya Kisii nagiye kogera akwanete nabarikwa mangana na bande igo nigo bete die supplementary budget tali budget be korende nigo ere supplementary budget yo mwaka 2023 2024
igo bito taji ni garo mu MCA lakini gare omunyakirogo bwe budget as a county ya Kisii igo ko na ara itabe MCA bande baka debate alia baka kuna a budget ya a supplementary budget mendo bade budget yo mwaka na ndo bade supplementary budget ya yo mwaka 2023-2024 igo mba yededi abu lituko ligoro as a county ya Kisii asoko kini obokoreri we county yo ya Kisii nenjere yamo yo kwenekina ebinto byagendereire ase county ya Kisii omanju mari ngachira bono koire asense meri yebiro ase mambi yabonia ngotebi abere atato asenjera ya abene ine gento genataka ngote ibono mambi igo ndo akwanta mango mwanju mari mete ayebiro nigawe gatokonya ende twasuka gochibosikira mambia ngobokole kero kwabokire ninki kwaboka ogokora nkiwabo kokora metera bokoboka obota bwati kenda okora gosobwate kiliokora bana nje naboka mbwate kingokora ngocha sensaki Joshua naboka maana ngojare ado direct kabisa bona anki kwaboke kokora bogi mamboli raisi oikoboke okorebo ba tena life does not wait for you to be okay yani bogi ma mbori okoganya obebuya nde tombwate byasano mwanjubere bogi mambori okoganya obebuya nayo bwetoma kira lituko nayo koboka obeko bogimobu obobuya life does not wait for you to be okay bogimambori kokanya obe buya nayo gosuguma obeko bogimobu obebuya you should keep pushing ugosugume ento kende gya kabere never force anyone to juice you teko betereli omondo agochore you are supposed to learn ngakyo spend time goraron ngakyo spend ngakyo akole mirimo aye vehicle don't depend on others abantu ba depend dia bande abantu basemeria abande wamepaki wakiwa maskini hoi hai igoto semerio omuntu temango gwetoma aye biega igento kende kya gatatu master your emotions chi emotion jiao temango gochirendo mwanju morire ekerore omotoereru asobongo bwao ekerore omotoereru asimirimo yao ekerore omotoereru asikirikende gyonsi okora you should naboko succeed you naboko nyora kwa sukiro jibusigo bono egento gyato na taina master your emotions egento gyakane you should avoid disappointment you need to take care you need to take people for what you are not for what you want them to be yani avoid disappointment mondo naro robet go disappoint there's somebody robet go disappoint how can you avoid disappointment meta sega asiole naboko yo mondo naro go disappoint ase ose ebintu gete mondo naro tete gedonke kirana meta ando arombalebo batake dina batake the achievement batake tena egende getu mere otamerwe goseto ikiran iko tema sana wafoide ndoko kana disappointment asobogima buao everyone will show you who they are just give them time kiro mondo na bao kworo kiere ningale ikintu take tomoe kora mwango chingaki na bako bamanyara mwengo chingaki goika omondo chingaki aikirani egintu kiria take ikirani meto mondo na rotara ani hayona gwakora ligoso igo mondo okoruchani nini na nini muhe chingaki give somebody time na bago showcase igendo keri atagete gokora igendo kenda de bebire 10 lakini de ko de bikyo moeri sari ebiro ndina you should have peace kabe no marembe tema go create o marembe but the conflict ngo bere andonsi asokoba the school asige lakini kabe ko muntu mutangani ogotema ko create o marembe akyo marembe okonyarete uika otware mindset ya erengia uika oteme gukwana mangana akoreto marembe uika orende emotions yao uika oteme gukora amangana asiraini yao kuna gukora umurubiri bwensaki oteme gukora umurubiri bwa bwensaki kuna gukora umwarimu mathematics kabo mwarimu mathematics diago jago dana geography na geography tonye maedi igona bokorenda amangana abis tiako mondo ore bwanga sogo kwana osiko bomoro mwanga sogo kwana ngusaliole nane gwetana mole nabanta bange asenjera eyemogose eyin ande manyayiga nobody cares nobody cares about you egende tangana goiko ore care yani care ore rinda ibye ko munyene abantu mayo korenda
ko gwetika chwara abande no inchwara ako gotige mtogete biko sareka abande bade no ino muntu gotige to biasareka lakini siko bana obirendete gosorendete nabakonya bana gwasukire go chibusi mwanjiburi ayo na yebirori tukurero ya Jumatano goteina ngagete gwesemiri abera toto asema mbiabona buna bugima mbori koganya bobe buya naye ogosuguma bugima obo bobe buya. Life does not wait for you to be okay. It's you to push life ever okay. No mbwate biasa no mbwate bodi mwanjiburi goteina bugima. Life does not wait for you to be okay. It's you to push life to be okay. Weguru majibari. Gona ayo gwetoma. Ote boni goma itawa mwekorana na bokorana kurumbasa na kwara sa sta ya botuko orare mpaka sa stende. Bogima baro boka tena bono boka. Nayo ra boka ebieka bwetome endoskio jibosio omwanjumuria asemambi yabone. Ayo na yebiro kurwasikize kibiro asemambi yabone no tumero uchumbe yao asemambi yabone totenga kyotubadi ngwenda tutubadi asemambi yabone ga kudera si platform cheto chirichia Ndizi TV News digital inasema ya Facebook boy asema ya YouTube na bato nyora Ndizi TV News asense media X @Ndizi TV News boy kana likiao ni kutuma kudera se namba ya 0792192834 namba ya studio asemambi yabone ga litukuria Jumatano ligi ya kabisa tariki isaro nemo itati mwako motenyi 12 igonye usukatole imisumu ye roje bigene bingebire abana ngo na bali iburu ebintu ne bingebire abana ngo warabale kinyangi ebintu ne binge igonga kibwiro beretia ninkieke okora ase omutinyo yo otakore metinye ende yaita umoro naboko tema sana nangutura gore bole mbona boko tena ati bwe karaka nango tena to tumeka chibese kwa sevirio mwako mugima ochitumeke bobe December January chikonyorana nigobate moramu igo weka twerende twensi umwanju moria tomanya ngitokora at any particular time oikomanya ningiokora na ningiokorenda tonyaro gwenyora ase akom chiteka chinge ora misiusi obura nyore asa kongsan na kyokonyoro negali accelerate ya sinini na wajero ujera 8 oike 120 igotoro jina aka mistake aliyo koraga sinini it will cost you obogima bwa obwenzi igo erende tuwe cost asaka gosa gasinini karikaragere odigireti asobogima bwao. Okay, asante sana ase obosemi obuya asenseme yuyebiro omancho murigerere atigatwe karakarie ntoganya bona ngatika uchumia bebuya tumanya gwetuma ya bono tuigweti kweigwerere amanya nte kuganya ebe bujati gakuganya ngabona ebintu bibe biyoma wochaka kubuka kugende ekibago oganya nkaenza ke yakire mugaso barire igoma yochaka kugenda liburuga ya chinsa na chechiga okoboka kyageranga ebintu mbiko babuya tukuganya bibe biyoma wochaka okonyora ngabiyo ingakiye ya kwagotire igosenga ke yubono chinguru cha chechi tubwati ngurungi ya igora akora emirimo igonere buya wakora ki we karakari bona mapema we sagara kwasibo mu kibibona mapema kwarose ibintu byawo kendabu asante kegima iganda gutuma uchumbi yawe trase namba irase screen bayigo gwetra ase emitandao yeito ya YouTube na Facebook elinyago tukira senchera erengia ndete nkwira ya mase mu ikasense meri ya check ito nyali kumanyanga mbarabi bali tole na barabu ase omorobiro ase emambi yaboniga bali bayikire bali bagendete kolika to mabono chinsa na chechiga ekyagira bono nali tutetoko chibwatuka nali tuikira sense medio ya check ase ngoso asense mo ya Facebook konye toratuma nyecharali wangu goikaga igen to nyali konye bwato kando chinga nere Nicolas Ogega abateba okay oyago sabago tera kolende Nicolas bado gwa tuikiri chuma mapema sana kolenda otorikira leo tega niko tuned in Dennis Ogembo mwalimu Ogembo korwa Bobembe Boys boarding imbu yamono sechi point echo gaki nitumie hizo point ni into my inbox point bono neri atarate ban point ki okay Dominic Nyabuto omwalimu Dominic nikiwa Kisii County Keumbo Masago best tune in adita mati asante sana kiongozi Sevania Onserio Koraria na Bonchard mark me present with the honorable Kendi John ndiye ki na boy gonere Kerandi Dennis Keri Esteri Embusurengi ya Vance Keri Malaika wechi radio amenya basweti bwana Simeon atuti
Simba ya Riana. Okay, kiongozi Sevani Onserio kwani abantu bonsi ebariana abu bonsi batenga basoime yo murobero bwa Ensakia. And Dennis Moi watching from Nyabitunwa, and my wife Yunia kwambukana, my daughters Tata Mogoi Bikondo Kefa Bikondo Rogers Nyariki Olina Bernard Ogachi Simba Yeramani na Egwachi ya Borabu present. Okay, asante sana. Chimba bachia ingokoko rwa Masimba Motonyo ni following, asante sana. Nunda Robin out live kwa Mayuka Road Wasinigishu County, asante sana. Anunda Robin Nicholas Ogega wata niko tuned in and say okay. Denison Onyambo Nyancha wata pamoja, asante sana. Jobesho Beshaya wata watching the show live kurwa Nyango, so asante sana Jobesho Beshaya. Nicholas Ogega Irani Nanda watenga na Juliet yoyo na bana Sheri na Bildadi kurwa Nyango, so Nyasongo stage niko ndani live, asante sana. Moffat Ovale Moffat wata good morning to Moffat. Louis wata kurwa Nyakoiba present, asante sana. Ritunda Green out from Karen Nairobi Kenya niko ndani kama kawa, asante sana. Nere Dani Ogaro atakurwa Nyaura present, asante sana. Dominic Osoro Moranga kutoka Pipeline Nairobi niko ndani, asante Kegema. Kelvin Obaga kutoka Jogo Road Nairobi niko ndani mpaka tamati, buya sana. Daktari Henry Ochoki tune in from Itibo City Kisii County, asante sana. Dennis Ogembo mwalimu Ogembo kurabo Bembe Boys awateba okay yunanya bwatoka nabo igoto mirende mwalimu Dennis awateba Kurogembo Bobembe Boys boarding tuko pamoja hadi mwisho. Nyora maiga kuru asema mapendo amona bombo, okay, asante sana. Amaiga yutwa nyabwatiri Kegema. Dolphin Mora always tune in, okay, ndio cheyo ali gete bombo lakini ndio banta kwa bombo, okay, asante sana. Dolphin Morata always tune in, watching you loud and clear. Good morning Brighton, Dorcas na Joshua. Each new day is a blessing. Let go of all the worries and be grateful for all the positive in your life and thank God for all. May I wish my family, parents, friends, all fans of Ndizi TV and my all enemies to have a nice day. I am in Ensakia till the end. Be blessed and keep it up for the good job Brighton, asante Kegema. Na Dolphine Teresa Umbowa kutakorwa Saudia ndoche bwakire buyane nkoganeria abana bane na mamo minto ogotoka chinsemo cha bombaba na mwambia wakae ndani ya Ndizi TV ndio mambo yote. Asante sana Teresa Ombogo kwa chinsemo cha Saudia. Ashley Demola, good morning Brighton Nyabende na Dorcas Korwa Township watching live. Please count me in to my favorite show Ensakia. You are a wonderful people. Onkoarigania my lovely kids Clinton na Gift bila kumsahau my lovely mom boss Lady Joyce Abuki, okay, asante sana. Josephat Omwege password ataba watching you live from Kyogoro Massive, asante sana. Charles Luanga ata mwalimu Charles Luanga ugatu kurwanya Kenguso. Salamu niko ndani ya show with my wife Jacqueline kwamboka pamoja na wewe, asante sana Charles Luanga. Eric Osoro ata watching live kurwa Keumbu Ritaro, asante. Kingwa mwancho mligenda kwa tuka uchumbe yao chinga kinkwa yo minto Brighton anyale kogendereria asensemo ya SMS. Uya sana mwancho mligenda tutuwati asimambi yabone ananekalo jorte kurira Ndizi TV nero wansmousi hashe ya demola uko wabi tote batinga yore gorwa township leo township ukali township gani hiyo ya Nairobi ama Kisii. Asante sana Karone Teutobwatia asimambia mwoto taina uko township. Nilikuwa nataka nijue township ya Nakuru, ya Kisii, ya Kakamega, ya Busia, ya Homa Bay ama wapi. Yaona asile ndikire ngogabwe karwate anatoriko mweba mamomi no boss Lady Joyce Abuki. Asante sana Karona Ojorte kuria Ndizi TV nae obwansomo usi. Ogega ngoro asenseme olio gotoma useba dwa gotoma matera litukuria lero etukuba request na mwatoma request ino litukuria ichuma
Ijumaa litoko twara ebwatoke Free Friday edition. Igobone karoto malero tutakuwa tunaiassume tuanye kacharinde mpaka Ijumaa lakini tutagerwa tuma lero. Nicolas Ogega igo gwanyigure lakini gagotoka kurwala sensema ya Nyansongo stage. Savi au the annual ime yumuro senta na semanda tutuma chichumba jeno asema mbiano moto tena mukona sisi asema mbiano chitume bera juja chinyinge indwega sito no gisoma niroje na Mandela K News akona sisi au the mokoti Mandela kurububasi niko ndani. Asante sana. Nindoje na Kimsui Motangi obeidege kadha nyakuri SMS lakini aliniambia shida ilikuwa wapi. Timetosena amangana ingwaje toka ya tatua kidogo. Aliniambia ni kama signal ilikuwa inamsumbua kidogo patirende na kama imekuwa utaniambia na boko jirani ya kere signal ya tumbuira sinini na boko liscan ukiriscan itarudi ende tu kwanya rotobwati kere karobwanje to muro una kwensa kyo to nyorigereria abuna Kemisa Motangi ande edina akoigo ruari ego ikorware kabisa kinarodire no gwatubire sebesi ya gwathe na morning team na nyeraga gwathe na I've missed you but here I am Kurunyangongo Junction getting you loud and clear. Asante kwa kazi nzuri. Asante sana oyo nere Kemisa Motangi. Naye Kirisi arogo tima edina bado na uko na shida kama hiyo. Tima edi usena shida inonye bwade patutaniambia baadaye kiana tutaketi siri no ene shabiki no ene limo. Aldaki tupoteza hata shabiki mmoja. Bone tutakete abantu babuje tali ebakuroro ndete mobuje mobe abange ase omurubiri karotote bani abere atatu. Nyoro mwajumane ninko bore tina ine norojena ebigambiro byachakire gotwara obosibore bwabo bonyene. Alde indipachake rokore kasi yabo independently batariko ba na influence inde yonsi na register ja gose na mangana alia yeserikali. Ingie kwa nabo liyo ntwaro general bwangoiga ekigambiro ngia kwa about housing levy bwangoiga ngia kwa ndede about gotenenia okoni wajibara status gojia saba ndabanyene boigori tukure ntwaro jena njabe gete break asesemo ya maisha namba kona nayo rojena ebigambiro byachakira okora amangana abo buya bali no bosibore nabogo ntumira deni chogembo omwalimu gembo kurobo bembe boys boarding I mean iso points Brighton ametwa asante ngoko tumira ande point ejo na jiria sesemo yebiro nitakutumia sote ngoko tumira ande 15 Jones igere jari 15 na ika 6 ezali yebiro byangara yodenisi ogembo mbiyamano kando jina na nemushabiki uitole na ande no lase kengesigeli kya yebiro bono mami nitakutumia with the inbox yao asemambi yabona santi kwa wale wote wanapongeza omoroberio Brian nyajua yao de banere no alimi yomoroberio anafurahishwa sana na yebiro imekuwa ikinisaidia sana ase okumanya inginda keriko kora buna omonto asante sana biya kabisa biyamono ase imambi yabonia nalo tena omuralia ekegambero kiene kiri ingaruto tabuati magani maya naba Kenya napongeza sana ebigambero byonsi kogendra igo ni 1% Thomas Bundi ere ase ngwane limbore tibina ngakiro jebigambero byabeire independent Adana yorolina omuralia ekigambero kiene kiri ngaruto tabuati magani maya naba Kenya napongeza sana ebigambero byonsi kogendra igo Iga oyo Thomas Bundi adana ebigambero orode nambibwato bosibona ande bigendere byonsi igiye byarona oraya adana Ruto nigate kusukuma ba Kenya mpaka engori kabisa pateke bugima borombo kongete bono na kila machukwe bole wa Kenya wanasema bugima borombo kongete lakini abantu bande they are just enjoying kuna watu wanaogelea pesa ya wa Kenya abantu baro bagwesi bijibesi ya Kenya by the way ahenabora tena chibesi jibere kinara wa tena njiboreti umuntu rojere ngobekero ale gali amaguta uru Nairobi ocha Gusii kiromo abantu bali bagore gwende yani kuna watu wanaogelea pesa ya Kenya indomede abantu tabwati besi lakini abantu baro bana kuna mali nimeona mtu akitoa umuntu akoru 300,000 akoru 300 Oseno mochango renga bona lio stogete na yeye na 300 medeno ni sadaka monda ko no 10 monda hai watu wako na pesa kuna watu wanaogelea pesa nini naki kahantore ngani
Kanto rengana kina otetina yona otetina asinya sai ndore equal but aiga bado bana ndore equal boli ndore equal sawa nindo jiga tena Hi Ndizi TV. I'm Robin from Nyamira Township. Nawatakia mafans wote wa Ndizi TV a nice Wednesday. Asante sana. Oyojo space waina lero Wednesday. Nandao devoni gare Nyamira Township. Agona ato bwate sana. Yena kana to mera SMS ni medena bona SMS yeni gaturi tikuru TV na tari erebi ekore. Embia sana Robin. Kurwa sese Nyamira ngaki Township era. Township medendo bwate award ikuru Nyamira Township. Ngaki Nyamira Township era mwaka. To devi ngo kiama gendro agendrede. Koron maro jina aba wasiri mbasa ine performance contract. Ngaki moro Nyamira agendrede. Baada ya una gali sa Nyamira siku sinaonekana Bosongo. Baada ya une mokargo tara Bosongo mota mwati gajo bisi igo osebagarusunga jigoti ne birebi bacha Kisii monyaliba kwa tena hii maneno mnatembea Kisii inajiga alinya kwenda Bosongo mtakiona. Habari Nyamira tena habari Nyamira from Kibirigo. I'm watching you live, sending my condolences to my friend Rameki as okomosiria maukoroye aria Kibirigo factory. Oyo habari Nyamira otomira ngora yae gochi sim omosani oye Lameki oyo sireti babo mwabo gosema okoro aria sensemo ya Kibirigo. Pole sana na ntotomira ngora yetu. Umwalimu Ogembo Kurubo Bembe Boys boarding imbuyamono as chipointi echo gaki nitumie iso points into my inbox. Umenitumia namba bia nawenda kutumia. Asante sana. Umwalimu Ogembo Kurubo Bembe Boys boarding bono ebigambero tibiraba independent. Unaona na yeye amesema ya kwamba bigambero independent. What have they been waiting? Ingi era kubona bigambere korengana mbiraba independent akubona ningi konye biganyete mpaka bono yabaire too late when they confirm house levies and constitution ningi ere korengana na omwalimu Ogembo koruwalibo membe era gotebana akokurubo Bembe Boys agotebana ebigambero mbiraba independent niko biko iregeka asoko nacha amangana aya ekera ebintu byaberera abakenya bobe ebine birengere byanere akorwa ase emambi yabone ngo mwachuri genda kontomere birengere byao kere ntukuboretina aya korengana naye no rochine bigambero mbire independent are they independent tware badene ni maisha namba kwa muda mpaka mutinyi okabero mwako goje mba kwanda mangana housing levy bakaru 45 days mbadene ne digoro yokonia amangana ye jibarasto bina igombigende ebigambere bimbire independent. Are they independent? Ina liboli goboredi asemambi yaboniga kato endeta sensemo ya check asemambi yabonigo manchwa umuriria. Okay, asante sana. Gendera gutuma SMS yao elito koira na kurwa somotimo komo keto nyali kunyebeka asembeo asinchirere enge yakurende tutagenda somotimo komo keigo tiganda soma nere ya Abra Nyamira gotaba koru Kibirigo. I'm watching you live, sending my condolences to my family Lameki as okomosiria grandmother yaye aria Kibirigo factory. Okay, ngora sana entwetu watu kiribu na Ndizi TV gocha ase familia yo ya Lameki ase okomosiria baba omwabo nere msupu wa Kisii family hata pamoja Kurwagetare County ni Senator Msupu. Asante sana. Genda gutuma SMS ya uchumbe yao asensemo ya Facebook na Ndizi TV News Digital na boiga sensemo ya SMS na ogotuma si namba ya 0792192834 to koirana ntochukonye bwatuka ase enchira ya bene to koirana go to enda se kengese kirikia magazeti igo mwanchumuliria to basiko yenda tambe teatora agenda somo tumokomoke senge ncho Joshua na to kanyerete atara tubekira ausara tuira sensemeri ya madukani to basiko yenda tambe inero Ndizi TV gwansu mu Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii.
kurigiriria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigiriria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed kiwa, man kiwa, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Skania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Nyamaka Multi-Handling Services yeko bwatrena nensemo y'obulimi obutugi bwetugo n'echinswe y'eserikali ye county ya Nyamira nigego korentera amorokeryo y'omwaka bw'ekiri bwibire n'emirongo 23 a Agricultural and Trade Exhibitions and Family Fun Fair eryogusukia busyo ebirenka by'manifesto ye county ya Nyamira by'obulimi, manufacturing, trade for sustainable economic growth egati yalyoranyorororo nobokoreri bw'ekibengi ao chikampani ao chokorokereria iguru y'amang'ana y'obulimi bwensi buli bwanchete kurigereria iguru y'ebyegwa gose talents n'ekigosori cy'abana amarokereria yo nigarakorekane guchakira rituko rya Jumatano kitariki 5 goika kitariki 10 cy'umutinyi 12 ase skuru y'oburuso ya Nyamira DEP yere chimite miye muchuka kurwa stage nene y'Kigali imeye town ya Nyamira bono ilyuko manyamange iguru y'amorokereria yo buna konyora ribaga ilyo nayo boyo mobo akesimi ase namba enoti 52 ibire yemo isano nemo ibire enoti 53 isano nemo kianda gose enoti 52 isano na 3 isano na ibire nye enoti maragatato eyemo gose enoti 52 inye yemo isato isano kianda ibire isato inye gosobari kireri uko uchiase Eric Makanga 01@gmail.com. Boigo mbabwate ribaga ryukwege kachigari utari wakanera iryogo soa asamorokereria yo abantu abanene nigo bagwakana shilingi 150 na boigo abane 100 yoka agirira bwango bwenyorere ribaga na boigo gwikira nororo asama tukayo iryubwe manyamange na boigo emerobiri bekire iryogo sukabushi omwanchu muri ya bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakiresimi ase namba enoti 52 inyisato isano nemo ibere isato isano nisato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na
bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii bitume bimbyameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongina basikaria ngatuma ite na chiri kuri iri bitume byao mbyameti arafu amakonda utagotiga gutena kina abugire kona gote kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukende bano no bwakira amakonda imogete kero bukende bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne omongina basikaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet ego wanyeruka enokem agrovet ego toko muchubo songo no konyora mariogo agagwita makonde amariogo yoboke una chingende chibono chiangere korigisa manyarora kiakakire korigisa kobarira oyo borio buya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwamu amina tari obuyo bwoka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngaro ngombe yao nero ngayangire konyarika ngabwata magecha ngo chisibiande kolende gotengo chisiberia mache ya yo mongina obugeremi bwonchorire na enokem agrovet amina Niki maine tarira enokem agrovet ime yomuchukisi ilionyora mariogo yugusiarire bimeri indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na boigo bachagiro Orusageronde ensemo ya Jogo angena Jogo Primary School gusoba keresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time akitika wana minyoke ngende kai omonginero wachirego tigangende tukanalerio obuneka ya tiganyoke ngende Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Gusii Urban Blast omugaso obona turiguchie koba buna butambe Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Asante kigemo mwancho murigeni yambu yamana soko genda gotengera egetaseni Ndizi TV asenga keyega togo chukoswa sensemo ya magazeti to tenga yamana soko tigara gotengera Ndizi TV na bwo bwansumo Gusii omoroberi onensakia kutwacha gete chinse chiko mnebire wikaboni gabantu togo chukoswa sekenga sikeri kya magazeti tolarigena yali yamurikire ase magazeti unabotambe ngotwara gazeti ya Daily Nation konende nabo kunyogotoma uchumbe yao SMS yao kolengana ne iboli litwa
twakoboria bwatanganinga na kyayoroche sensemo ya judiciary yanyorire obo independence irikonye kugania kuringana n'ebintu buna amatuka bwangu igajabire okora emirimo yabo twarore bige kubwatuka chi order au asensemo ya housing levy asensemo nonya neri ya nero chief social health insurance fund nabo igontwaroche yabwatugete igoro ya mangana ya maisha namba amona yanda mange yabereke gokora se amatuka abwango iga na kikorengana naye korengana obukoreri obo yanyorire obosibori bori eganeiri bwatoka akugania gose akerengero kyao ocha namba ya 0792192834 ronyare goteina kyaye buno mu Kenya anye nayo obukoreri bwo cha sole na kyoro chenga yanyorire obosibori semo ya judiciary nabo igona bwo tubwati gwetera sensemo ye mitandao au sensemo ya Facebook azotonyamna Ndizi TV News Digital ronyare usanga amo 90 na kumanyambu na botambe gazeti ne ya Daily Nation. Piyasa na manchumuri Ndizi TV ninji niongo tware gazeti ya Testana likorende indojina oyumo manyi nyanjarari na ondeime nabaiga omongina Agnes Mamanyi Standard Judy Anyona onyono mungoni chairman wejire wa radio ga kiruto tago konya mo Kenya P tige bigambero bikore gose ibakonye omo Kenya kulingana na mumanyo nyanjonera yana Ruto awesaidia Kenya tigabona gose bigambero bikore emirimo yabo gose mbikonye omo Kenya. Asante sana asoganda gutuma uchumbe yao asimambi yabunga je ayuro je bigambero mbibwate obosibole bokore emirimo yabo buya gose nigo bibwate influence yeserekali inadibo tokoboreti bono mambe Vincent Kenyorwa ni Kenyoru no lime bado nasema ya kwamba uko na sisi asimambi yaboniga Jebirate Brins adena Vincent Atusi korwa Nairobi akona sisi asanti Rebecca Bochere oino adena Bwakire Brighton Dorcas na Joshua adena lituko likanye kwanje toto daina tuatu lituko likanye kubori asanti goje asa mashabiki abairi abasani pira kusahau ababisa baye pamoja no mugaka oye Caleb korwa Katali Joshua na Faith abana baye wishing you all lituko likanye kwa above all tuombeane era deana ga kibyonsi bi tigatusabirane ayo naro akaregoteba oyinere Rebecca Bocheri oino adena jamsingi aja tuombeane asante sana karuto kwenda sigazeti ya Testana li Bechindani morgadena bono nigo yaberu wa kwa goji asomra ibwense Dr. William Ruto anekere bigambero bikare konyago sunyunta konyago Kenya konyako teninia emirobilio ane elie serikali ya abegire ase ogosuka gochi bosio anene asigazeti ya Testana ne morgadena mbina kiebibire asoborema gose mbina kiebimorekeire mono ekinege tangani housing levy egi ya deduna it was unconstitutional intugia kabere maisha namba ya dena public participation gose ba Kenya mbaru etebirengera libyabo cabinet assistant chief administrative secretaries banya bago tukuterwale parastatus ekigambirino yanyarake go suspend engane iyo mpaka omwakonde Haiti abanyanyi bari badakire kwenda asinzi ya Haiti ni gobone kambira kero kyanyade kego tenenia ekerekine kenda takoba ase koti by finance act but is we are said ebingese mbiro via finance act bia teduna ni gobita abwati richiko rogging ngo ya bede declare null and void yani uko na chemete koru ase emisitu gose amanani yone wete bi ebimbiri ebono byanyegeiri gose kigambero byanyade biko monintamagoro omurai bwense Dr. William Ruto anene ne serikali yaye ya Kenya kwanza nero chodira abo na Anthony General ekeroba kwa barabo bonsi ase beje konende murai bwense ngo singira na Kenya go ikesi kusuka go jibosio nande nense egobwate lichiko odena kende gyonsi ngeyo gya chirima mincha ekero odena goikabantu babwate go sebaske lichiko elio abayigo asebeje nigo emuregere tena naki bono Margaret Nyakango oyole nere moteneri o control of budget itukurigoro enyorde nere kale asekigambero litukurigoro agaichana sana kumina kumbe sheria ni mshimeno
nere no arabu na bogo soma ayaye ekazujigora sebeji ya imetori narari arenderete kurigereriwa asinjira ya bene bono bali baho kabese nigora baruba nyorire asa komu aso tairani ekaro interest rate sigenda go kina igoro esali Kenya uchumi ya nyarire kego konga ayuna arondoche agenderete karondoche ne Kenya nigegenderete kurigerina kiyo jigosmeka engagego jigosmeke mede 15 billion ase ense ya Kenya yindo jina ragenda kumurgerwa ase mambi yaboni ase gaseti ya The Standard. Okay, asante Kemuma mwanchumuri agendera kubwatya Ndizi TV nabo bwansumo Gusii tore asensema ya magazeti ase gazeti ya Daily Nation epeje ntangane indo chebona emolikirete ase monero mo director nere Joshua utagutumanya abagani baitu koria rero banyari gwika aiga Ndizi TV ano bale ase amaga chaito bono to chukogenda senchera ya bwango elitonyare ko baligania bene metu baicinga kichabo cha bene elinde banyare ko tubwatukira bose voice ine ase go manchu bano ko ira ya maseme kase page ntangani gazeti ni ya Nation asendo chebona molekirete igoro yomo controller budget Margaret Nyangate Nyakango oyibano gendete korwanire gasi yae gose ogendete korwanie seiki igoro ya nabege tubyara bugoro ase magana yoko koranga magana fraud related charges asebono ikigambiro gosago chiko goikwase ekigambiro nabo igoko ba judged ase amangana yo chinga keki nekyo kegendrete nigobono enyorire ase akongu una control of budget ase ukubwatiraniwa na mangana yechibe samo na yande amange ase bono ndacho kumanya ase wimengo ikase pecheri ya gatano kabere ase emolekerete igo yoboime ebwengane yo ya control budget oinere Margaret Nyangate Nyakango nabo igase peje ye ntangani nigobono emolekerete igoro ya babunge abono babete bakora oko andamana bugoro ase amagacho ye bunge yenene ya Kenya ari mu Nairobi igoro ya mangana CDF ase bono batebete na konyemba kwa CDF o CDF trikonye teriwo chikobwatu kwa ocha chibunge eri chikokonya aba Kenya ono mba uchikogenderera na meremo nabo igomba uchikogenda nonya nature resource echo ari guchaka aramisi yeiga omo yeiga nabo igo ni gobono Waganete chibese chocha CDF 53 billion kubwatu kwa gocha chibunge aimeyenseto ya Kenya nabo igo ni igo gazeti iga sepeje ntangani monikirete igoro ya nere an Amadi Anateno Amadi oyore bono nere registrar ase judiciary ase bono akwere igoro yobo koreri bwaye ayonsi ntochi konyamanya nabo iga sepeje ntangani ni igo monikirete igoro ya ase amangana COP 28 ase moraibwense Ruto nere Dr. William Ruto ase bono aganirie amangana a carbon treaty ko ligereri gwa mono ase bono acha kirie bono morobiri boko Rusia ebango amangana a carbon ase ensemo yokorenda ogochenchia kwerire nabo igo ase ensemo yiga yepeje ntangani ni gobo igemo lekerete ingaki abone serikali yaganiria abakori emeremo okweboya gose emolekete ngaki ebabwenete kweboya asebono baboriwe kubeka cyanga chire chingia ase ensemo gose ase omoyega oyo 60th Jamhuri Day bono abakori emeremo bonsi bono be serikali ogorokananga negento babeire bakuburi gwanere Felix Koskei bono okuburia gose okukwanera igoro yokweboya ase abakori emeremo be serikali anaro monjo murigera murekera ase page ntangani ase gazeti ya Daily Nation piazano manjo muri Ndizi TV sare abagani baitu baikira ase mambi yaboniga inyoranto ndeta samatukali 15 mo 16 days of activism ekarodi tukurara ili 12 topic geri tukurara ningare end child marriage inato jokwana nabagani baita ase mambi yaboniga tona kitogokora oko nyomukwa bana bakema pema bana matembali weka engabate buna bono genda ikini tujukorina nga kitogokora oko nyomuko kwa bana bahagoso mapema abagani bana baikira ase studio kongori geritore ayo eberebeto bigumyoka sana giyo ikasa 1:30 igoro tuabwatokire amagaseti
tugende ase mujadru itu wetu kuri alero tukwana barabwe keroba ekyara babeire nyoni ya mamba the way babeire mu minjorimi baraba ikire ase studio ase mambia bana ntonto westingaki ekero baikire ase studio ase bechi akabiri gasete atestande somere igoro ya Margaret Jakango bono ngaki akari komo chigu buna na ekesi ngero gya 20 million ekesi ekigia fraud na registered sako kodinde bayigo ni igirita tena ere tamanyiti mangana ayo ni gakobekeru mwanchu boreri tukere ontoroje omogusi kagosoka kaodebuna egenteke ni gogetagete omogusi na maene no mogusi osineri mojo likobwatiwa abuna ina boko erengereri osina boko tote badona no mogusi okobwatiwa kero Margaret Nyakango bono akare komochigwa buna nabwate ama mojo gita fraud na wanjane kyombete geta rengera chete ruisa kwede ayu bado na boko tebia wedra sena mbira seskini igora boigo kerondoje asibeja tune morgedena anne boigo na ande noje aina toju kwana mange ase abagani baito muna omosajo yomo osabanya nyimbo kurwa se county ya Migori go sasa ya Migori nigo bakare koligi omosaja oyomo oyunyara kago ita omwana oye omunyaruka bwe myaka 15 nebere ekero omunyaruka oyo arali deisiko ekerairana omwana oyore form 4 isaka moikora bono omwana oinabo atwegetemo gosina bakwete omwana oina bakwete abuna sekenyerokia Amayo village got kocharo ward sense bayanyatiki go mwana oyo nere na asitio bogima bwa ekeranya de kago ito iboko baigo enkwana erenada sikaseti ya standard nero jo kwanda abagani bane bara studio nerina bono the Kikuyu Council of Elders niko bono banyare bako gikeriege korwa ase omwana oyo moyo enda iburu anyara kagwa kwe boko ebinge sana bune njere ya mona bona inero bale kumwigeri na bona angoso arobo saje agaitu sana kolende ekiombe ekyo ni ogia kane na abuna mbago jigonjara bikore kora bune igia korekana ali aseme ya mai naivasha ase abanyara bago ito aso mwana yanda takurwa ndo mabwaye asinya gitari ya naivasha ayonsi abagani bana tojugonya kwana nere buya ekero mwana kwenda iburusi kwiza kena jandoni wakwe iboko osibono ebibimde ibya ruroro eroje no mosajo inkyara gukora ekero mwana oye atajete nyumba mapema numunyaruka igare ko moikora gusitanga ngiakora ayonsi abagani bane nababwate amachibu ayu kera we are in 16 days of activism ko itabare assist to batotebi boigo beji akana nili mregete na bono naki ebigambero bigende gosuguma serikali ya Kenya kwanza anakarabata gikobeka machiko ali amaya serikali bego nabo yasugumirwe anene ase ensemeri ya maisha namba yera sebeji gatano nabono ekambero gyabegete break ase omoroberio oyo ebeji gatano no moneri mregete na bona babunge iko badena nigo bago turubani emeroberi yonsi ye serikali oike ganja ye serikali kiabwato gijibese tia CDF oji ase chibunge ao ase obokorali bwechi county ayo naro agenderete korekana asikaseti atestan na mangaro mwanjumulya kulende tiangorirabu esali biro bito bya charalire ase emambi ya aboniga amange ayasanzeme magaseti bado naro agendete because metika seti kuise ejigendete kolika igore ya 16 days of activism igo amange atojo gukwana nabagani baito bali baikira ase studio ase mambi ya boniga. Asante kekima mwancho morigereria nkoligeria se gazeti ya Daily Nation tetenkoira ase chimbero chire igoro mono ase page ya kabire emolekirete igoro ya ana teno Amadi oyibono olenere judiciary chief registrar bono ase kigambiro ya Kenya gose ase nsetu ya Kenya ase akwerera igoro yobokori bwaye nabo igo nigo agoteba muna mba kunyara kwagiriria kurwa justice gochiasa gosobokori chase aba Kenya asikiriya tengani go bako batari gosirwa buyo asensemo ya chibesa batari kwegwa chibesa chisiniri yoko enekinga bakorire o meroberio yabo buya nabo igo boikiranu ase ensemeyo yebigambiro byensitu ya Kenya na amanga morikeiro mwanchu bari gose mugano yoye no motambe nabo kwenyorere gazeti bwesomere ase oboime nabo igase page ya gatatu mwanchu morigeria nigo bono emoriketeiro ye serikali ibona yabere osiyagolire chimashini ibere echibono chiko chikokonya ase ogoso kya chi passport chibono chiko chikokonya go print chi passport ase bona emashini yemo
ibwate ukonyara gwoko sokia chi passport chiri wisatona chimisano ase rituko bono chi machine echo nigo chi achikobekwa ase chi center au chibono chigo chi korosiwa ase center yemo ego chikwaga chi ase county ya Kericho, Bungoma, Nyeri amo na Garissa ina mangana aye omohori kyobotambe ase wizara yoborendi boime wa nere ya migration nere manyeka ine na Julius Bitok inere okwanete abu achinga kyalinge konyora gosali ko ya omozigo iwechi machine asibalinge nomo anabariki abalinge na abarai bande ase serikali amona bawaziri bande tokosika motu mwanchu murigelia nigo bono page yakane ekwanera igoro ya ebengene ya Kenya CBK ngabono ya beire keko ichania aba Kenya bali bagosaba chibesa asoko beka chireti chirigoro ayegisege ka kemyaka 10 ya eride asebono egibenge yo ya Kenya yo manyikana Central Bank of Kenya asebono ya mentete chi asebali gochase bali bagosaba chibesa ka kemyaka gose myaka emo ya 10 ya itire nigobono ba mentire valentire rate enya gose kerenga ekijia asebono 12.5% gose 12 nechinugutaisano bano bago chiwakana ase ebe seri ogo chigosa bakurasi ebengi bono inero ogo chiwakana ase abukonye nigo chire 10.5% amatuko amaiga mwanchu murigeria nigo boige page ya kanego kwanera igoro ya embura yelnino na yabireke ko osali ebintu nabo igogo koira amagima y'abantu chingake serikali ebono abugoro goiterase omo spokesperson nere asekimaura atetenga abantu batatu nigo bakure ase oboreire ebwa kipindupindu gosakolera ase abande emye yamana batano bagende tukurwanira amagimabo ase chinyakitali ase imeye county ya Lamu n'abantu bande emye yamona 50 omo nigo bono asirire gwetera ase au koirwa na machi abande amali bako bakorobania abande cyumba cyabukolimero abuna abantu bari bakule gwetera asembra yelnino abantu emye yamona 50 chingaki abanda bange babeire bagotiwa ase embe batabwati chinka cyabo nekipara gosaliwa nabo igase page ya 5 nigo boigo emolekete igoro ya ababunge abono batinete bikaro byabo igoro na korobekana ase amagacho yebunge ya Kenya igoro yamangana ye CDF asabagana cya serikali ko bwatoka chibesa cha CDF echo kirachiko bakonya anene bune gazeti emolekete otenga nigo bagana chibesa chikubwato kwa mapema edine bachikwebanga anene asensemo yechi chibasari ngaki chiskuru chiganeri ko igorwa omotenyi omotangani omwaka ogocha mwanchu murigeria na mange amolekeire ase gazeti yeiga kolende nabo kwenyorera gazeti yebwesomere kyagera yebiro bitu byachire nabagende bitu baikirase studio igotote tukubachinga kichabe ne banyale gototebya abere atato kolende nabo igo ase igoro yamangana agenda based violence kose GBV asama tukali 15 mo nige gazeti yega emoleketa se page ya 12 ase ya gukwanirego ye county ya Omabe ase bono yabe kirero asensemo ye WhatsApp yokwene kinga bachakiri omoroberio boko sebo report amangana akero mwana agoseri osomonta agoseri ase obwenete gwaka o roboti ase bono bachakiri chatbot ase county yo erigo konya abana abasubati amona basacha bali bagwetere amakongo ase chinka na ase ebinyoro tikatogende ase ensemeri yende to alegani abagani erinde to koirana tunyale gosanga amange igoro yamangana 16 days of activism against gender based violence Brighton buya sanu mwanchu moriri on Ndizi TV yene mambingi ya tunyorane nabagani baite gato koirana kero baende kwirobiri na twirobiri ase mambi yaboniga twenda sisemo ya chosho
Gusii Urban Blaze omugaso obona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi yali na koronyaramba chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asicingero cy'abasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga Faith Star yote bagagunga jirani asomuroberi wo Gusii Urban Blaze #yasemitandao yonse #yekebemberi nyoro muroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kerenkoboka mami naebweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanje nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero n'ekimashini cyekerero